Hola, soy Carolina Rosenblit. ¿Alguna vez te pasó que escuches que tu respiración suena algo así? Y te preguntes, ¿por qué hace ruido mi respiración? Bueno, tu respiración hace ruido porque el aire está pasando por un espacio muy estrecho, es decir, muy angosto. Y esto se debe a que estás respirando con tensión. Perrito que llora. Entonces, lo que te invito a que pruebes es que cuando tomes aire, la punta de la lengua esté en contacto con tus dientes. De esta manera vas a saber que no se está yendo hacia atrás. Te invito a que dejes que la mandíbula baje cuando respiras. De esta manera va a haber espacio en tu boca y en tu tracto vocal. Y te invito a que busques una respiración quizás un poquito más lenta. Tal vez estás respirando de manera abrupta, es decir, rápida y con esfuerzo, y el espacio en la garganta se está angostando. Entonces puedes probar a buscar una respiración más lenta o imaginar que el aire entra solo, sin que vos lo jales hacia adentro. Todas estas cosas te van a ayudar a que el espacio en tu garganta sea más amplio, no esté tan angosto, ni tan rígido, ni tan tensionado, y por lo tanto ese sonido desaparezca. Lo importante acá no es en realidad el sonido, sino que es lo que el sonido nos está señalando. Así que cuando lo escuches, atente, porque significa que algo en tu tracto vocal de repente se cerró.